Esisio matolima ya oe Oteta utau oe to atasi Matote ifo atuai Mata utau epaia oe Sili oe, mamalu oe, vanene ina oe, paia oe, fapaleina oe nina, ia via oe, ua sili oe, mamalu oe. Sili oe, mamalu oe, vanene ina oe, paia oe, papaleina oe nina, ia via oe, ua sili oe, mamalu oe, vanene Tote ipo atuai Matau oe Yesu mamalu paia sili Yesu mamalu paia sili Yesu mamalu paia sili Yesu mamalu paia sili Yesu ua sili oe mamalu oe vanene ina oe paia oe papaleina oe nina ia via oe ua sili oe mamalu oe vanene ina oe paia oe matote ipo atuai matau oe Yesu mamalu paia sili Yesu mamalu paia sili Yesu mamalu Yesu paia Yesu sili Yesu
Mafutanga I tato mafutanga ni nei chayao. Ole alofa lava leo ole atua o chai maielo tau soifua ma si o mato wola ni nei chayao. Awa ua tuu ale le malu lua lo fale ni nei chayao. E o tato masi tato tapua I atu I le atua ni nei chayao. Lele au eno whawheloa I atu le tato mafutanga ni chayao tatelo mafuta me o tato matua a tonu ese temi ia un tato wheloa I lea. Ai whawheloa I atu sui sunga I whawhea ngainga mo la to whaltua to e ina mo la to whaltua to o tia kono a me se fole loa loa tato mafutanga ni chayao. Ia o mawalunga o le tua ni chayao. Ia vi ia ila na fio o te au mai se mau ma ni chayao ma tusia. O nei tusi o masani mo mailele Yohane le matau poe wha. O le nei tusi o loa na au mai e lau whainga luenga e te la unga ai e au ai e wha tonu ai. Ai wha mai ala fionga le tua o nana upu
e fou ai aso uma. E fou ai te mi uma. O lea e au foi ona whawhelo i atu e suafo le tua nei tai au. O ai foi se o mai mo mai lunga o penga te whailang. Ia whamanuia le tua lau Sauniga lau tapua inga nei tai au. Mai tala tusi. Au malanga atu Yesu i Galileia. Sa wheloa i mai whawhine. Ona whasile le whawhine Yesu. Leli ie. Wau uloa. O oi o le perfeta. O mātou mātua sa tapua i le nei maunga. Ai o tau whai mai. Ia te mātou. O Yerusalema. E au on mātou tapua i ai. Au whetara i atu Yesu ne nei tina. Fūnai. Tali tonu mai ia i atiau. E o mai aso. To te mafuta, to tapua i nei maunga. A toa mai Yerusalema. Mari tau le iloa. Au e mātou. La mātou tapua i. Mai le iloa. Awa e mai a iutaia le whao le tanga. A tonu fōla nei tae au ia o tatou mai tatou te tapua i. Ma tatou mautinoa. Olo iai le atua le tonu nei whale. Oa te baba ai no fōa nei o tafa. O nā ua whaatumulia le anganga pa ia nei tae au. Ai tapua i oe ma lo loto a tō nei tae au si i le atua. Ia whamanuia le atua lau tapua inga nei tae au. Ia le me te wala au atu ma le whalo alo. Ia tatou tūra i mai. Wala mataino tatou Sauniga nei tae au. Talo loto ia te ia nei tae au. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. We are mawhamaruina oelo mātou tu. Yes. Hallelujah. Ua o tu yo luma. We are oelo mātou tu. Ua o tu. We are luma. O Sauniga. Malanga. No tanae. No faunga. Afia mai a oelo mātou tu. Afia mai a oelo mātou tu.
E paia lava oe lo mahu tolu sama. Mato walaua oe anganga paia fio mai a oe nei tai au. Te tapua i atu lau whanau. Fio mai a oe malo mana. A fio mai a oe malo sisi ese wa upatu muina i matou nei tai au. Ia fio ae lo anganga tonu nei pale. Ia topusia i matou. Le matou mai malenga halala nei tai au le. A matou mo mia oe. Patu muina i matou. Pailu mia i matou. Tai i matou Sauniga nei tai au. A fio mai a oe anganga paia. Te lotolotoi de tonu nei mafutanga. E iai le mana. E iai lo mamalu. E iai lo sisili ese nei tai au. Ia whamuina i oe lo matou atua. Awalawani ese me whanau la vingia ai le matou tapua inga nei tai au. Ai matou whamoe moe a te oe anganga paia. E sisi ai oe lo matou atua. Matou le talo nei tai au le tua whauinu mina i matou. Patu muina i matou. Matu muina oli o matou loto nei tai au. E awhio ae lo anganga paia i te tonu i ai matou. Ia mawalunga ai so lau inga lo matou tawa. Ia via oe lo matou tua. E aleluia. Yesu e whaonga e paia. Yesu e na paia. E paia, oia. E paia, oia. E paia, oi, ovo, nei tai au. Hallelujah, tu fatasi wa aule nei tai au, sa pati a te ele nei tai au. Patale ele pati le nei tai au, mai alanga ya te ia. Alanga o ya te ele nei tai au, hallelujah, Father. Wapio mai le paia, le mamalu. Ma le sili esse. Wapio mai le atua, le anganga paia. E lo le langi o ia o mau e te malama ya te ia. Patale ele pati le nei tai au, le kalesia. Abelo patia tia. Alanga ya tia le tai au. Ole tai au le manu malo. Ole tai au le lofa sili essa ole atua. Au ia lo le mamalu malo le paia le tai au. Ma fio mai le atua le tai au. E le ole malo si le ole fita. Au ia le anganga paia o ia le tai sili. O ia le pule le Sauniga le tai au. O ia le tatou malo fa alo alongia. O ia lava le fai mai Yesu o te afio le rangi a wina mai le soaswani. O ia na te fai lo ia te o tou. Le whama sinonga le ami o tonu ma le angsala. O ia e whapenana ta i tolu o ina oe. O lo ia i tatou. O lo i to tonu ia te oe o mai le nei tai au. Tu whatasi wa au le nei tai au. Ave sau pati mai alanga ia te ia le nei tai. Welcome Holy Spirit. Good morning Holy Spirit. The Spirit of the living God, He's here, He's with us, in us, upon us. I'll tap in a little longer for after nei tai au. See you au le nei tai au, my father, fonga mai le nei tai au. Hallelujah, Father. Au ia au Yesu. Poto ia reto e lima mai e lua. Au fatali tali mai le lima afio le moto tangata. Ma na si tie le I lungo. O poto ia reto e lima mai e lua. Na ia mua te pa ele langi. Na ia mua I whawhitai lona tama. He looked up to heaven and blessed
before he served. Ia vaia le langi na ia tau lima ina a reto e lima mai e lua. Ma le mano o le moto tangata. Le asa uni fafanga. O le asa usila sila iai. The more you give thanks to the Lord, the more blessings in your life. O lo to anga te whawhitai lea tu ai, so se mea, so se vai panoa. O lo soifua ma lo wala. O le tele leo le manuia ma le tamau ainga lo soifua. Jesus is the Son of the living God. He gives thanks to his Father in heaven. Tala no male tu se whaalinga ma taupu su tasis fulu ono fulu fitu. To e ina ilus fulu ma le whaalo ifo. La fola te upale ilumo le no whaali o le atua right now. Malato alanga o oe o le malosi. O lo soifua oe le atua malato whawhitai oe. Le atua pa ia. A whaina whai e ke riso. Le loto whawhitai ilona tama. A whai o lo whau pe ilumo le no whaali e o mai le te haole nei. O lo alalanga i to ina luas fulu ma le wha. Malato whawhitai atu le atu. What about you and I this morning? Lift up your hands. Sing this song from the bottom of your heart. This is your song. And this is the word from your mouth to give thanks to your Father in heaven. Come on, team. Hallelujah. Whaftaila na tau singa I lo soifua ma lo wala. Hallelujah. Oia o le atua le tuli moe le moe lava. Hallelujah, Jesus. O le mua mua ma le muli muli. Hallelujah. Ta tala ye lo loto le nei tai ao. Ta sa ye lo loto le nei tai ao. Matau tia le alofa mananga le lei o le atua le liliu. Le se upu le se ngana. Au lo loto ma lo loto le nei tai ao. Sa atu ya te ia. Fai loa lo ngoto le nei tai ao. Fai loa le malingi o loi mata. Hallelujah. Hallelujah. Fai o malia lo lote mo fai le atua si ai o ao mai alanga ya te ia le nei tai ao. Oh yes, Father. Thank you, Jesus. Give all the glory, Father. Sauria batula whaftai a te ele nei tai ao. E paia le lio a inga. Hallelujah. Sing one more time. E paia le lio a inga. O ia lea te whawhetai a ina nei tai ao. Hallelujah. E paia lea lio. Alanga la whawhetai le nei tai ao. Alanga o ia tia. A whawhetai o ilo tamale ne. This is your father. This is your daddy. Whawhetai o ia tia le nei tai ao. Alanga o e whawhetai me wa whaia le atua. A whai na whaia ke riso. A whai o lo whaia to ine lusu man whai o mai le nei tai ao. Tātou whawhetai alo na lofa no nanga le lei. Lo soifua mo lo tātou ola. Wai ola wai manongi wai soifua wai malolo. Wai losi mai le nei tai ao. E ala le mana o le wha malolonga. E ala le mana o le wha sao lo tonga. E ala le mana o le toto pai o ke riso. Ua tau ami o tunu wina ai tātou. Whawhetai le wha o la tanga e tasi ai ape. Tau ami o tunu wina mo whai o na tātou ulu atu le mea sinsili o na paia. Whawhetai o ia te ia. Whawhetai me ua whaia. O me ua Sauniga. O me o lo anga i mai. Lo soifua ma lo wola. Whawhetai le visiona ma le misiona. Tātou iai la loifo na ao i lona wha maoni. Malona sili sili ese. Whawhetai o ia te ia le nei tai ao. Mai toi alanga ia te ia.
Lo atu ai whawhetai. Hallelujah. Rồi chúng ta ta siêu vào lên đây chạy ao và chạy lên lâu bắt chia chia và phải ai lâu ngang và phải chạy lâu chăm mà lên đây chạy ao và phải chạy lâu ngang lên đây mà lâu nào lâu phải lên chúa lâu mà chúa chăm mà lâu mà chúa lâu mà bắt chia lên mà lên chạy lâu mà chúa lót chúa phải leo bắt chia lên đây chạy ao và phải chạy một mèo mà và phải chạy một lên đây chạy ao ia chúa mau lên bị ngã lên phải mà nu mà lên phải này chăng à ilau wa fio le chúa lên chăm mà le chúa le alo le chúa le ngang apa ia ala langa le fa chúa lên đây chạy ao Amen. Hallelujah. Pasalo fa lu tuawi. Pasalo fa lu neighbor. High five to your neighbor. You look beautiful. You look amazing. Amen. It's awesome. Nice to see you. Hallelujah, man. We feel the presence of the Lord in this place. Amen. Kaya ole kalangan fa ka oko fa mali poto mai. Ole loto fear. Elo lolo hivi. Amen. Ale loto fa no. E mango hivi. Amen. Kaya mga kuha po muli mea mango. Ale pa ia le afibo. Amen. Pasalo fa lu tuawi. Tanalo fa ipai. Awangi mango le nea. Awale mango. Amen. God is good. All the time. You know, church. Ole asu sale nei. Ole asu salo na ono. O tato yai le onga tonu ngale mu ole tau sanga. Remember that. The middle of the year. Remember that, see? Oh, last Sunday of the first 6 months of this year, 2023. Amen. And you know, King David says, let us rejoice. Psalm 118:24. Let us rejoice. Why? This is the day that the Lord has made. We will rejoice. Rejoice. Give a smile to your neighbor. You know, when you smile, it means you see alive. If you're not smile, means you're ready to go down. Amen. Give a smile to your neighbor. Hallelujah. God is good. Come on, church. Man, give him a praise. Worship and glorify his name. Come on. Hallelujah. Say, come on, Kenny. Give a smile, give a smile. Come on, church. Come on, team. Come on, leadership. Come on, my voice. Come on, my team. Come on, my.
smile in my face. Hallelujah. I've got a smile on my face. I've got a smile on my face. I've got a smile on my face because of you, oh Lord. Are you sure? Yes, Jesus. I got a smile on my face. I got joy in my heart. Yes, Jesus. I got a joy in my heart. I've got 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 joy in my heart because of you, oh Lord. I've got joy in my heart. I've got joy in my heart. I got a praise on my lips. Come on, lift up your hands. Give him a praise. Praise on my lips. I've got a praise on my lips. I've got a praise on my lips because of you, oh Lord. I've got a praise on my lips. I got to dance on my feet. Come on, dance. Hallelujah. Lift up your legs and dance. I got to dance on my feet. Dance on my feet. I've got to dance on my feet. I've got to dance on my feet because of you, oh Lord. I've got to dance on Dance my team. Hallelujah. I've got to dance Come on, on get my it. feet. I've got to dance on my feet. Dance, dance, come on. I've got to dance on my feet. I've got to dance on my feet. I've got to dance on my feet. I've got to dance on my feet because of you, oh Lord. I've got to dance on my feet. I've got to dance. Dance on my lips. Come on, one more time. I've got to dance on my feet. Give him a praise. I've got praise on my lips. I've got praise on my lips. I've got praise on my lips. I've got praise on my lips because of you, oh Lord. I've got praise on my lips. I've got praise on my lips. I've got praise on my lips because of you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Father. Praise your name, Jesus. We still praise you, Father. Doesn't matter what. Jesus, we give all the glory, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. See you all in a time. Yes, Hallelujah. See, I will out to tell you, Lord, to your tail and a tire. Hallelujah. Hallelujah. Saya ilo lotole nei taya. Omoli ilo lotole nei taya ilo tama mai fa pe atia tia.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. My best yet tail and a tire. No parallel to Saudia vatula winga le taya. Hallelujah. Saudia vatula tulanga le taya. Hallelujah. Taya lo le. Hallelujah. Hallelujah, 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 Lord. Oh, Sana, hallelujah. Fanenino, let you a paia, let you a malosi, let you a faibade, let you a mile by we are to live, Father. It's a town living, I love. It's a town of Famanuilo Sua. Let you put a malu, let you a mile of a mower to live, Father. I will feel I live for my own. A silly, silly lava. Hallelujah, hallelujah. We give you the glory, Father. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. You deserve the glory and praises. You deserve the glory and honor. Hallelujah, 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 Lord. Es silly, silly love. E mamalu, e paio. Hallelujah. Hosanna, hallelujah. Maile vava we atule fava. Maile amatanga yo atule ngata. Hallelujah. Hallelujah. So Elise vai panoa te ifo tua ya te elene taya. So tulia tu ya te ia lo li ilo tu elene taya. Wa me uma fai manava. La tu te alalanga ma pese ya te ia wa o ye te tau ya levi. O lo ia o ye le mene o lo ngalue atu. Lo ia le mamalu mo le pa ia o lo li ilo atu. Tapua I o ia te ia le ne taya.
Hallelujah. Maumalunga esili Tapu ay oilo tamali na itaya. Lolangi evia esili atu iatu auma Yes, Jesus. Sili sili oy. Silly, silly, oh, silly, silly, oh, silly, silly, oh, Failoya tia mawalunga oy le atu. Oyo le atu pa ia failoya te ia lona pa ia. Hallelujah. Le atu le na olo matu o na ia tama. E sili sili oi. E mamalu oi lo matu oli. E pa ia oi. E whamaoni oi lo matu atu. Le atu na te fola. Na te whatau no. Le atu o si whengainga. Le atu e tausi ana whengainga. O le atua whaamaoni. E mai le wawau e o atu le whaamamau. E leli liu e tū mau e o le ngata anga. Le atua o mātou ta mau Abrahamo. Isa ako mai Jakobo. O mātou ifo i le atua anga le le. Le atua soifua, bea lava bea. Le atua ni abe sina mai luna nuku mai le mea na nofo polonga ai. Whapenai lo mātou soifua ma le ola o lau whāna. Whaapale o le vi inga, le whaamanu ma le whaaneta. Awa e te tau. E ono mea i lau o fio. Le atua le tama. Le atua le alo. Le atua le angangasa. Le atua o Israel. Le atua o Samoa. Le atua e tu mau e lele leo lo whaamau. All the glory and honor, praises belongs to you, Father. Give all the glory, Jesus. Au ia yo ia le nei taia. Au e mafuta atu le nei taia au I lo tama. O lo nga lue atu I ate. Pa I atu se pa I fau.
Thank you, Father God. Jesus. Wala watu le nga whaalo alo tātou tūlai mai le nei taia. Whawaulau vi inga le nei taia au ia te ia. Whawaulau tapu inga ia te ia le nei taia au. Sa saa ia ilo loto ma whailo ia te ia le nei taia au. Si ia iu au. Whamanu lo na sua papaia. Whamanu ia te oe. Vai taula ia te oe. Loa tua ele ai se tu sama. Joy see you out in it taia. Fai loia tia lo na famaoni, famanu lo na sua. See you lima in it taia. Loa tua
tu sama oe. Pati mo ya le chao. Pati acho wa au ya che. Pati acho wa au ya che ya hallelujah. Oh hallelujah. Ele aisha tashi tu sama oe ma tu. Ele aisha tashi tu sama oe. Ele ai lava se tashi tu sama oe hallelujah. Oe ole tua. Oh hallelujah. Ole tua tu divai uma yai tangasa. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh epaia oe. E mamalu oe. Epaia oe. It's funny God. It's funny Lord. Langona lavalo mamalu le chue le chao. Langona lava le whaunga mai a te oe le mātutu. O ai e mātou nei, wa e manatu mai ai. Oh, hallelujah. O ai mātou wa e manatu mai ai, wa e manatu mai lava e lau e kalesia. A wawa mātou o mai, te o mātou tāpuai a te oe le nganga ma le wha maoni lava. Yes, Father God. Oh. Te loe o le ia le mamalu o le tua. O le lavalo o fio le mamalu o le tua. I le mea nei. The presence of the Lord is here. Amen. Oh, hallelujah. Kalesia. Te whailoa ia te oe le mata utia o le tua le. O lona mamalu le tatou te talo ai te aore le. O lona mamalu e na te au mai le whasino manga i le kalesia. Painano sava vali ai luma. Pa painano na la ai luma. La ai luma toe la ai lunga. Na ol mamalu le yo tatu sava vali luma toi sava vali anga ilunga te pai le tua mai savali fa mo e mamalu le e te savali ai au tatu sauni talo te talo le mele na wa watu e le tua ia te oe le mele na wa watu wa fiol mamalu le tua ia te oe ia e tau tala ma e ngana i le tai au lei awa mata o le talo te talo le mele na wa tu e le tua ia te oe le tai au lei a mele matou te wala au ta mai ia te oe o le mamalu lea o le mamalu na te au maia le fasino manga tatou te anga ia i luma ma fasa vali ai le kalesia le tua ina ia tatou maua le mele mana oe le tua ia tatou au le malu le tua ia tatou au le mana o le tua lea haleluia e au mai ai le fatua tua tatou te whai ai me uma tatou te sava vali ai i le fatua tua lea tatou te ilo ai me tatou te le iloa oh hallelujah e whaavawa ai ai tātou e le tua. Wa sauni le tua e whapena whamata o e lona matau tia lea. Tātou te leiloa, e leiloa te poto te gata. Ai au mai al mamalu o le tua lea. E le whaunga. Na te au mai al whaunga i tonu o le kalesia. Na te au mai al whaunga e lunga le worship team. Na te au mai al whaunga e lunga le whaingaluenga.
E o e lau ngai no le upu. E au mai e whaunga. E au wala male mambalu le male matau tia o le tua. Hallelujah. Oh, hallelujah. Pawhitai te tua malo mamalu lea. Hallelujah. Thank you, Lord. Pawhitai te maha malo mamalu lea. Matou iloa mo matou talitonu. Hallelujah, hallelujah, Lord. Thank you, Father God. Pawhitai te maha. Tai o matou loa mo matou mata I mea wa e Sauniga mo la wekalesia. Hallelujah. We wait for you. Yes, Father God. To walk in the room. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Hallelujah. Here we Pese atu ya are imo standing in your tolitonunga. presence. Oh, yeah. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Hallelujah. Release the fullness Yes, Lord. of your spirit. Glory. Hallelujah. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Toi pese tasi atu ya. Hallelujah, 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 hallelujah. Mato whaftaia oele atu oele nei tai au. Whaftai lenga lue o lo wanganga pa ia. Eo mato langona ina oele nei tai au. Au nga yoilo wanganga pa ia. Ele lau whaunga ile mea le nei lo mato o tua. Mato te langona ina ile nei tai au. Lala foi le oli yo mato loto. Fatuma wina le fia yo mato tangata. Se yo mato ala langa ya te oile nei tai au. Mato fape atu lo mato tua. Fo I lava le vi inga ya te oi. Mato fape taya oile nei tai au. Ono lo lava swafa Yesu Keriso. Ala langa le ainga o le tua. Amen. Paftai tanto o lala mai lalo. Paftai team. Praise the Lord. Manatu le nei au. Seisi. Taimi pito sili le ona ta ua. I ante oi lau au nanga. E maise o lau ta po inga I le atua. Fa o popo I lau vi inga. Le fua o lau ngutu o lo nganga fa fitai. Sa e fa fitai ai lo utua I le nei au. Au nei tusi e pe ona o fa malosi ai I ante oi le nei au. Tolu lavani nei mta upu. Matanga o fie. Na ona o fa malosi ai lava I ante oi ale lau fa inganta ulanga. I le tusi mua o le I le manatu mua fai mai o le whaatonunga. Le whaatonunga a le atua I lona nuu ina ia sava vali ai. Ona tangata I le mea te tau ona soifua maola ai. O le vaenga lona lua o whaamanuyanga le atua e maua le tangata e talitonu I le atua. Ma le vaenga lona tolu fai mai o lo wava I le atua I mea wa e maua o mea pito sili ia ona taua I lau au nanga I luma o lau utua. E mai le tusi mua o le Deuteronome e lona on mta upo e se fulu ma fa foi po lusu mo le lua o la foi tawina fai mai ia e matua avatu le mea e se fulu I ai I mea uma e maua I au fua e tupu I le fanua I lea tausanga ma lea tausanga fai mai le vaenga lona lua o whaamanuyanga le tua fai mai ina ia le ai se tanganta I ante oe e mativa aua e matua whaamanuia Yehova le nuu I le nuu ua for ina mai e Yehova lo tua I ante oe e fai mautofi e te maua lava fai mai fai po lima fai lava e te matua whaalongo I le siufonga o Yehova lo tua ia e ana e fai I nei polo inga uma o te fai atua I ante oe I le aso nei awa ua whaamanuia oe e Yehova lo tua e pei ona ia whetalai mai ai I ante oe
e te watu fo'i mea I nuu e tele. Ai te leno no atu e te pule fo'i nuu e tele. A o le pule mai lantou ia te oe. Hallelujah. Fai mai le vaenga lona tolu. Fai mai. Ele fata oto le lua lona fai upu. Fata oto tolu lona fai upu iwa. Ia e ava ia Yehova I lo oa. Ma le fa polo polo au mea uma e tupu. Ona tu tumoi lea o friseito I le mau. E feo sofi fo'i au tu ngā waina I le waina fou. Lo watali ie au lava le fata uvaa I ante oe lea o inga Yehova. Au fo'i e te ino pe a o ina o I oe e ia. Au wā o le ua alofangia e Yehova. E a o ina o ia e ia. E pei o le tamā o na o ina o lona tali'i ua ia fia I ai. Hallelujah. Fai mai le vaenga mua o le whatonunga. E le tasi se mea o lo whapena ona tala noa mai ai le vaenga mua pe ona utam whai e whaailoa I ante oe. E ta ona na whasoa tu lava I ante oe le upo le tua. Fai mai e te manuia. Fai mai e te whawai I lea tau sanga ma lea tau sanga. O ala mea le e mana o ile tua ia te ele na o le se furuai ma le taulanga ai fai mai o la foi fa ton todo mai ai ma le me te tau sami ai ma le me te olai ma lau me te tau ona fai ai o me pitusili ona tau le pe ona tau fai lo atu fai mai a ia e fo ia tu fo ia te ia le me se furuai ai mea I lea tau sanga ma lea tau sanga fai mai le vaenga lua ona fa manuia lea o le tua ia te oi awai ele te tau I tono le nu o le tua ma le ainga le tua ona I loa ai se tangata motiva fai mai e fa manuia le tua ia te oi a e fa fonga mai fa longo fo I le me ono o ile tua ia te oi pe ona moli mau fai mai e manuia o fai manuia me te tango iai ai me pito sili ona ta o le vaenga muli fai mai ia e ava I le tua I le tamau ainga ma le oa o loo I ante oi ne te iwa vele te leo mea o lima ma mea ngalo ai le mea te tau ona e mafo fau le te tau ona fai ai o leo wha malosi ante oi le upo le tua le nei tai au ia anga le mai le tua I le whai ngata ulanga le kale sia le nei tai au ia wha manuia le tua le ngaluenga ante akono lo anga iatu ia ai wha manuia fo I la whai ngata ulanga le nei tai au praise the Lord. Roma told Marilangi, a paia los wafa, Yato Ringa, Ato Malmanga, if Ababa, if Ababa, before to Larangi, Mata, Uta, Wafa. Roma told Marilangi, a paia los wafa, Yato Ringa. If tam tau le fa ia fa inga tau langa mantu fa te tele lo mantu utua fu nga luenga sa o mantu nga lue ai mai le nava yaso e o mantu to yo fantu le tasi va se fulu me lava na e fu ia mantu na e fa manuia ia mantu le nei tai au
Ia leo mātou toi o whātua o wālau ngā luenga o mātou tu. O mātou te talo, ia whapenau na e whapa ia le nei taulanga. Whamanuia fo ila o e kalesia, o e na whiangai man whainga taulanga i le nei ia solo mātou tua. Whamanuia fo ili visengo te akono ma le lātou ngā luenga whai le aso ma le aso. Ia maua lunga sovi inga lo mātou tua o no lo suafa Yesu. Amen. Amen. Praise God. Tātou tara. Le tua la mātou ta māua, mātou whangamangaia, le la ai, na tā penga mai mātou. O le whātusa lea o lo totu pa ia o te viso. A le ngatai lea o lo tiro pa ia. Lea o mātou le whiruwhina o wawano lava ma te toi. Mātou te ai, whamanatu ai, mena i whaia mai mātou. Le tua malaura o fia whamamā mai lau whanau. Ai mai se ea lea lo whiruwhina. E ena malu o lau whio le tai au, o lau Yesu lo mātou liro mātou whāu. Amen. Amen. Aian, lufi atu te tino ma le teto pa ia le Jesu a maua ta auwhi mai lea, a tātou sua whatasi. Mora. The blood of Jesus shed for me way back on Calvary. O atu ia manuia. The blood that gives me strength from day to day. He will never lose its power, for it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will Hallelujah. never lose its power. E o atu i maunga mawalulunga, e ta feifa i manu mawalalalo. O le toto o Yesu, o lau lea malosianga, ele mawhai o na tileia, o lona mana. E
te fia whaitawina se upo ma le whioga le tua. Le lua, le luka, lua suma tonu a whaipu e. Tonu suma ma le iwa. Se whaangati al whasu ma tonu. A pea. O le tasi fo ia e le panguta. O whatau tō wina wa upu. Le anga o ia te ia. Whapea mai. A whai o oe o ke viso. Nā whaolo ia te oe. A toa ma ua ma nei. Whasfuru. A watali atu la tasi. Wa wao ia te ia. Whapea atu. E te nei matau ea. O le atua. Ina ua tā ua sala whatasi. Wa tolu lava i tā sala. Awa te ina. Awa tau ia mai i tā ua tusa ma mea na whaia. Au ia nei. E le ai se mea tusa na whaia ia. Whasu ma lua. Le ni e. E mana tua mai a. Me e fia mai i lo malo. Whasu ma tolu. O na whetala ia tu leo i Yesu ia te ia. E moni. O te whai atu ia te oe. O le asol. That's whatasi ai ma oe i le partation. Mana ia whetala inga Yesu a. O na whetala ia tu ai leo o ia. O Yesu ia te ia. E moni. O te whai atu ia te oe. O le asol. That's whatasi ai ma oe i le partation. Mana ia a. Mana ia te tino kan pata. Mai pata. Mana tua mai a. Mea olo malo. Nei lava sisi mea. Na mana tua Yesu. Hape na whaisi whātusa ia te oe ma. O au leanga. O au se. O au mea na whai lewa Yesu lewa Yesu. Tei mea si wha mawalalo ai. Mai whatu ase i lumba le tua. Hape na wha magalo inga tātou. Mana tua le aga le leibena ngalo whore tua. Le ga te leo Yesu Christu. A whetalai Yesu o le aso le te whatasi e partaisio. O nā hoina tātou whiai. Le tai au tātou umala. Leo e tātou lalo le alofa tu loa le tua. Le alofa tu loa le tua na ia a wila mailo na pelo Yesu Christu. Ina ia māgalo ai tātou uma. E le māgalo na sisi mea ana ia lunga sa tauro. Na whaama mai na i tātou. Na se singa ilo le toto na ia whapea. Ua uma, ua mai a, ua taulu. Ua whai lea ma oi. Le kari si ai, a mai se tātou martaka le tai am. Ia e salamou mai. Salamou i mea tātou te whaia. O nā alofa leo le tua. Whaama ngalo. Ma tau le rei ai tātou o lau whanau. O oi o la tali o la whawhile o le tua le tai au le rei. Pea tātou whamaulalo, tātou whatu ase lupa le tua le tai am. Mai o tano ni re o ia la reto, tofi tofi. Tu atu no la so whapeatu. O lo tino le nei. Tiratu, no te ai ai. Mai tō whamanatu mai e tia. O ma o le taka o le o ia leipu. O leipu le nei o le toto le whenga i fau. O whamare ngina wā. Whamangalo ina ai tātou uma. Tātou taro le tuaro mātou ta mā, pātaila upo le tai au. E aona mātou mana tua se bele leila, whaia Yesu Christu. Pea le wau ngani at pauta, mana tua mai a. A pe nā whesta vinonga mātou uma le tai au. Pea me mātou te o iai, ai aona mātou loa. Aona whapea mana tua mai mātou uma. Ele mana le toso o Yesu Christu. Sausa wina i mātou, me mātou whio iai. O mātou mautiloa. Ua uma o le mana tua i mātou. Le tua whamanuia la we kāresia. A manuia i mātou uma. O no lo lava swafa mātou wale mātou walaua tō nei. Amen. Amen. Talia nei. Whamatua. A te lea. Whaile no sanga whaftai luma le tua. Iai le tua le tai au. For it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest
le nei tai au. Ele mawhai e se mea jas. Ele mawhai e le oti, ele mawhai e se oli. Ele mawhai a nganga le anga i le langi ma le lalo langi. Ele mawhai e le pule le pōli uli. Ona manu malo. I le whalotanga ma le tau i wa mai e le tua. Ma le whanau a le atua. Te whatele sau pati a te ia. Ma si ai au lima le nei tai au. Ma e whaftai atu i a te ia. Manau i o le atua le rei. Manau i o le atua sinsili. Le atua malasi le atua whaima mea. Le atua le te mawhaia o le whaia o meu malava. Ma sinsili me mawhawhau. Ma te talo atu ai. Awa e le mana o le atua i to tolu i a te oi. Tau tino iai le mele lei na whaia i Kariso. Tau tino iai le mele i whaia sa tauro. Tau tino iai le mana ma le malosi. Whaneo mai nai le masala ma le oti. Awa matu saula tanga. Awa saula tanga i a te oi. E te mi iai le nei tai au. A whamanu atu o atua. Iai le atua. Le atua le lei. Hallelujah. Whaotanga mo le larolangi mai whatua i la wa fia. Le whaotanga wai sauli ai ale lo maliu lo mātou watua. Le toto le whengainga lo mātou tama. Fuai mai ala i ate o Kariso Yesu. Le alo pele to tasi o le atua soifua. O le mātou pati le ai le nei tai ao. Awa vi ia oe. E whamanuina oe. Hallelujah. Oh, Father, we love you. We thank you. What an amazing God we serve. Se atua. Lo loto lo toile me olo iai le vi inga. Awai a fi oi le vi inga. La e oi pale oi le vi inga o lau whanare. Alo walofa le alo mātou watua. Ele io o le tangata. Ilona mawhauwhau, ilona loto. Lelo loto lo alofa le. What an amazing love that you have for each and every one of us. Lo alofa le ia I mātou te tota silo mātou ri e. O whaaria. Ina wea tu ualo mamalu ma le mātango fio le langi. E se e fio mai se e langona. Langona le tangata wa le loa. Langona le tangata wa mamau malawa fia. La sa mātou tala na mātou whawhita atu I atoe. Ma mātou whape atu lau fia. I mela whawhitai.
What a love for me. Thank you, Father. We love you. We just want to say every time. Think upon your goodness and your faithfulness each day. I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give. Hallelujah. But I'm grateful for your mercy. And I'm grateful for your grace. And because of how you poured out yourself, Yes, Father, we thank you. I have come to sing this song out in praise. Above all name.
precious name of Jesus Christ. Le suafa ifo ia le langi. O le lalo langi mlalo ifo le ne lalo langi. E totu tuli ai tuli vai umalo matau batua. Matau tau e laulo fiva uma. O e lava le li o e lava le tupo tupo. O le li o file mu. O le fava vau e le so o matanga le so ngatanga. O le viinga o le whamanu o le whawhitai o le whanetanga. O le aleluia ma le amene a oe lea no mātou atua. Se o le mātou pati lea. Mātou te whanmea tua I malo. Whawhitai lea ngane nei. Whawhitai lea lofa. Anga le mai au whawawina lo malu ma lau whaunga le nei taia. Ia mātou langona ina lo iai le mele nei. Ia mātou toi whoi. O lo iai oe mai mātou. Lo awha sinoala. Le mātou wala au. Ia te ina hi o mātou loto. E ngā luanga whai pēa oe ngā pa ia I te tonu iai mātou. Ia matua le tangata o le atua. E whai ngā luanga le lei ma le au nanga mo oe lo mātou atua. Wau e whai me si sili mo le tangata. O le vi inga ma le whamanu ia te o nei se I o le whamava. E whavau lava. E alanga fia fia whanau le atua le nei tai au. Amen. Ya, lala mai lalo whaftai. O me le upo le atua le tai au. Le toi le nganga whamaloma le nganga whaftai. Mo le nei awa no ma le lau lau tātou te whasoa le upo le atua. It's a privilege and honor once again just to be in the house of God, sharing the word of God and the most powerful authority that is given to the church and on earth. And that is the authority from God. And according to His word, He has given us that so that we will able just to live a life that is pleasing unto our Lord and knowing that we do it for our God. Amen. So le tai au, ia tu fatasi o auto e se pate vi ai le tua. So e lo tu si fatasi mau le tu si e peru lo matau po lima. Fai po su matasi sfuma le fa. Hallelujah. If you can reach a hand next to you, just reach out and just fatalo for ye. Ese le yo le tu. Amen. O le vanol tato au le mani fa la tala tamai fa mo le mole. La tato fa tau fatasi ai. La tato fa tau fatasi ia. Ua ia I mātou mata upu e tele ia te ia. E whainga tā hoi o na wha amata leina. Ina wa avea o tau mata ngata a o ngata. A wapo ia na whai o tau ma a o po wata tau ai ina ua lewa. Ai au ina toe a o ina o tau se tasi mata upu mua mua o lea fionga lea tua. Ua avea po I o tau ma e o tusa I ai le sua susu. Ai le o mea ano. Awa I lātou umau whaasusuina I le sua susu. E le ata mamai I lātou le upo le ami o tonu. Awa o tama mea I lātou. A o mea ano. Ma e ma tutua ia. O I lātou wa masani o na langona ina. Ua awa o so ina I loa ai le leima le leanga. I le vaiasolen te ineisa e whalonglongo I o te talanoa ia te oe. O le taimi wa te tau wai o na tupu tangata o le tua. E leise si me tupu o tangata o le tua, na o le upo le tua. E le mawhaifun tātou wha moi ta mai te o mai whaile ka le sia. Tangata le I au ahoina I le upo le tua. E le o tupu I le upo le tua. O le nei tai au, o te whietala noa ia te oe, o le tūlanga o te tau no o iai lo tangata matua I le tua. Amen. Amen. The stage of maturity in our lives. We have to be matured in the things of God so that we can do the things of God. Not the things that we feel good about it. Not the things that we want to do. Not the things that people told us to do. We have to do what the Word of God says to do. Amen. E wawai lai tala.
a whaia al tustala e peru. Whamai, wai e mātou upu e tele ia te ia. Whamai e whainga tāna whamatala ina. A wafo ila mafu anga lea. Langa wa avea o tō matangata a oa o ngata. Amen. E te le fie pe a o sautama. Amen. E wana o yelo wa au. Amen. Ai au folo wa au e se le la po o lo wa au. E tau ma sofa, e tau ma titi pe a o yelo wa au la po o le. Amen. Ai sea, ona wa oa o ngata. Whalong whalalanga upu a. E tere nisi mea e tau na o inai o tau. Ai le mapo ile o ina o tau. Langa le o tau ni tangata o ngofi. E le whape ngara tato e kalesia. E se le o ngofi o tau. Amen. Amen. A whaile e te whalongo pēa ma e whalongo pēa le upo le atua. O na whaingo fia le ona e tupu tupu. I le whinangalo whaasino le atua. Whamela o tala tu stala. A wafoi. Ana whai o tau ma o a opo o ta tau. A wafoi, ana whai o tau ma o a opo o ta tau wai, ina ua lewa, whamai ua lewa kaunga ko kulai mai. Kulai mai o kangaka o winga le upu. Kangaka e pia whakanga le upu, amen. Kangaka e whaevangarianga le upu, amen. O mea whamai polo, ua lewa kaunga ko wo iai. E whamai langa ia o ta o tau. Whamai langa nana tala. Mai ai hao ina ia toia o ina o toi se tasi, ima ta upu mumua. O le fionga le atua, o me whila lea. Au mai isi whaia onga, isi whaila unga, ma wa o tu o tau a. E pia e fau lau whalong. E le fau, o le upu ale le atua. Le au te tatala noa tua ia te oe. Le ai valvalusia ia o le la au mo whape atu. Se whalong maia. Whalong maia. Se tupu maia. Se fua mai se mea, a se mea foi se tasi se fua mai, amen. O winga ia o whaiaonga, ia o ina o tau. Whamela ia o lana tala, a o vefo o tau, mai o tusa ia ile suasusu, ai leo mea ango. Whamai polo, mea ngā le whasuso ai o ko. Aisa, ke walawa mai se si o matutua o tau. Amen. Ai mo mire suasusu o upo le atua, o le suasusu e whaatusa, ile upu ale atua soifua. Ai, não wa. Se o tui te me whangai o tō. Se a lotu deep on stake. Amen. A lotu ma le lau mamoe. Amen. Amen. O mea ano ma me le leie fa me polo o mana wai. Ai le ma whai o na o mea ano. Pe ai le ma rosi oe amata ma le suasus. Amen. Amen. I le ma whai o na whanau ma le tama titi. O na e whape atu lea. I se o tō lua le te ilunga le moenga fwoi le lei o le maternity ward le whape atu. A whaifo le McDonald e meise. Te mea, e le mawhai. E le ngata e le ulong mai oia e le ini nifo ea. E lamu le mu ai i le McDonald ea. E te tau i le suasusu. E whasusu le le ai. Amen. A whape te malama le biology of things. O le suasusu mua la valtina, tulo fo yo fo imanu. O le suasusu na lo atoa iai. Ia le manaonga o le tino le tangata. Ai vai foi e se alo na lanu mai. I le suasusu e masani ai pe a umana. O le upu le atua. Se o le suasusu le o lo iai mea uma. Amen. Po le ala valutu e ngā tangata. Po le hafo lutu i ngā loto. Po le hafo i le mea o lo whapeona e ui ai. Se o ia lo i ai le fofo. O ia lo i ai le tali. O ia tupu i lo tangata whale nganga. Ina ia mawhai o na e fo ia. Ma e whapea o na whawheto aia. Ia no i tau o soifuanga ma le ola le nei. Amen. Ne e whapea ne o e ngata nei. E o fo tai au. To i sui fo isi lui tau te lua whiangai. Amen. Au tu whapea atu e ate oe. A e maasani le upo le atua. O i ngai kaula i lo loto. Po le ale luluina. Po le ale whapenga e ko le whapenga ma lepe lo lolangi. A maka ngai kau keva mai pe la e maliu mai fafo. Amen. A e se ia ho o mai al mea. O lo e whalongo e le upo le atua. O ke mea ke la ngonga e le upo le atua. O i ngai e a maka e o ngā sauri file mu o le atua. A maka ngai whapenga. Oh, this is what I've been looking for. Amen. The world is not looking for professional people. The world are not looking for good people. They're looking for the reality that inside of people.
There was a quote that I love to quote. It goes like this. If you heard the word of God and it never changes you, if you hear the word of God, and it never changes you, you haven't heard anything. Afa beke fa long fa ngol upole kua ai le suia lo kangaka e ke le la ngonga inga la le upole kua pa wala mele o le upole kua pe o ki mu fo le ka we fa ya onga e pe o ki mu fo le pa ul ko pako nga dua kwa pa ma ko pa u esel ki mu ai le o ko kongol pako amen e fa pe ngata nga le fa longo le upole tu ai le fa nga inga le upole tu pe o le sua susu mo se me ai le lei bolo na soifua malona olanga amen mai awa la to uma o fa susuina le sua susu ele ata mai la to le upumoni ma le ame o tonu awa tama me ila to ka ko ke le mo mianga pepe pe aka ngaka ko kongo le kalesia le ku amen si o mo mia le kalesia ka ke le loko ele ka maso mosoa danga lo lo maso ngalemu man maso ai manga o le ko ka ke le loko wa kupul ka ko kongo wa maka nga makua te ngacha wa ngai loa le tua ma fai va venga le tua e le popole le fefe e fa mo e fa lango e mauti noa o lo ia le tau unga le lei o le tua tali mai po hafa fi tauli o lo soifua le tua amen. A lot of people in the church, they think the other side is more greenier. They think the other side is more, it's enticing. I tell you, it won't last. I go over a cooking room like a man almost. For my color, I kusi for April. For my yay follow for lao. Nga ave matangata ole ainga tupu. He had everything he wishes. For my ngaye kuua le mkamau ainga le larolangi. For my evave mavai. O mele for my larolangi. It won't last. This is your find the reality of life. When you know who the Creator is, and you give your life to God. And you know that it's only Him that will fulfill that emptiness in the heart of man. Nothing in the world will fill that space in your heart, but God and God alone. You can try it, make my day, go ahead. But I tell you, one day you realize it's vanity. May upuare, poko solmonga, ole ayar matang. Ngayo upo solmonga. O me sal makangi ma ayel makang amen ile se me le se me kingo mai ai nga sawa ma ko elwa o le kele foi o me ulima nga kam fai ka e pe ya ayel makangi ke vai ko walwa amen o lo malo si foi nga ke mika ya la so ke nga pelu ai va walwa pe ya le lwa ko makangi amen le foi la ka va le fonga ki felo ya la so pa ma o walwa walua koe malo faku pe ai malepe koe malo la lolangi amele e fia lo mkausa pai lo la lolangi wa malepe lo la lolangi au le upole kua fa pe ku ya ke ai pe pa ule la lolangi o ka fa mai le kala al fa salam ele kai me asesi ai sia langa o ele amele Amen. Hallelujah. amele Praise God. Amene. Cara. Poia. Koi au maya. Koi afela maya. Amen. Koi akikinga maya. Fama ele kai mai. Oh, son. Esel manga yo ya kala. Amen. Nga fala la mai longo lima ele kai maya ke oi. Aisia. Se makaukia le aku le ke lo fia. Amen. Wala waku kai a kongo fa mo le la waku le ku fa ku ya ke ngofo le ya o kai me ku po ile u po le tso le fo ile
ke makamaka ia iman. E vava ia I le sau o le kuspa ia ngai kupu mainga. Ia ngai vava I le mesa utala no el vaso le te nei. Fa pe atu ia te o ke le mga ia ke oe. Ia fa pe aku ke fai me pepelo ia ke oe. Le hai. Amen. Ke mau ia haru. Au ia se me o e manga kua I se upo le atua le wala. Ke mau inga ia I loa ia e tupu I le atua. Mami, alo fina ngalo le atua mo lo soifua. As you see, there's the word of God and there's a life coming out of the word of God. O upo le atua le upo le hola. Upo le malamalama e poto ai e wha malamalama ai a o e wha tonu ai. Se ia matua le tangata o le atua e whaia le uonanga le leimo le atua. Amen. Ka hua leo me ki whanolongo ia le nei tai au. E wawa ia le mata upo konito. Awa ua whai ui le upo al tustala e Peru. Au mea ano mo e matutua ia. O e ua masani ona langona ina. Mantua upo ia ngofeako. E ese lau whaalongo, ese lau langonga. Amen. Whaingai whaalongo ke le langonga inga se mea. Se wangau e langonga inga. Ngai halu le whai. A ngā lau whaangolongo a ai le whai. E ke le langonga inga la. Le lai wha mai whai wa sufa. Au mea ano. Ma he matutua ia. O ila tō masani o na langona ina. Waha o oina. So oina. E lo le lei ai. Le lei maleanga. Ai sau le whale o le atua. Awange e fiu ki whaalongo le upo le atua. Amen. Awa ke fiu ki wha masangi mea le atua. Awa ke fiu ki wha laka I le atua. Awa ke fiu ke vivi I le atua. Awa ke fiu e fowa I le atua. Awa ke fiu e ke kapua I le atua. Aisia o mea I al kangaka makua e le fiu ngo fie. E ngau I mea le atua. Whamai inga ia la koiloa le mea le lei. Ma le mea le lei. O le mea leanga, ma le mea le leanga. Amene, o le mafuanga langa. E le o kako kangaka leanga. O kako kangaka ua le lei ongo Yesu Kiriso. Ai kakau o ngā o awinga pea. I le upo le atua. Inga ia le lei ai pea. Amen. E manga ia ke o se wakari e le lei a ngafi e leanga nge. Leanga whako ako e le lei mai lesi aso. Amen. E manga ia ke o se ainga le lei nge. Misa kai au. E le leia o se rungali I misa mai ara songo fofa kwa lea pe o mai lokulasa. E le leia o e le lei. Amen. Aisia. E leo le mea ngal kangaka makua. Kangaka makua. Waha o oinga. Ua poko. Aisia. Waha o se oinga. Walako langonga inga. You have to hear the word of God. And the only way that we'll know that the word of God is growing inside of you. Wa e whaia melele. E tusama le upo le atua. Amen. E se le leo le atua. Le langa ele le tusi e pewe lufa mo pe te lufa I po lua. Ai kufa kwa. Ngai makamaka le ia e whalongo mai iau fufonga iau talinga. Makamaka a makauria o sense si e whaonga e oe. E ke whasoka i e koe lo si o manga malula lorangi. Ngai e kei wai halu e le loa mai. Au fua ina mea lofa le atua ia te oe. O a foi o mawhai e lima. I le tangata i e lau whalongo. Amen. I e lau sila pola hova ai. E hello tofo le masanena e so ai o mea lava ia me te tango ai a me o mea lava ia o sense sia o mea lofa ia ngaku kangaka e olai ma fa nga I longo si o manga ia saunga le mu ai fa no foi la ia tusi la fo ia mo pe te un ta po lufa I po lua Fa apeio tama mea fa to afa na mai. Ma ia na o to le swa susu le suia. O le opu ina ia o to tupu ai. Amen. Right. There's nothing that will grow you in the faith of God but the word of God. Not the preaching of a pastor, teaching of a teacher, prophecy of a prophet. No, it's through the word of God. That's where they're coming from, to encourage us to learn from the word of God. O le mafuanga, inga ia ko konga le leo te ngata o le atua, ia Sauniga mo ngā luenga le lei umalava mo le atua. Amen? Aisa, o tuspaia ka ko loko fai kasi ese lo fie fai upule wo mo mo ka ko e kalesia amele ka ko fai ka fa kasi ka ko loko fa kasi mai fai bo sumo le ono luoti mo jom ta bo ono ia fa sa mo ia o tuspaia o malava e mai fea
mai le nganga le tua i amen ea e ngā fui e awa wai e awa iai whaatonu ai whaapoto ai fui le amia tonu ese le manga ia maua o mai kako mai o tuspa ia o mlava mai le nganga o le tua ia inga wa mai le tuspa ia mai le nganga o le tua o nga whamalau le tusta lau pete whamali kala pe o lona o nga e o ngā ia whamaia e a oa oai e a oa iai amen ese o manga ia isi e kale sia fia ia oa hawa o mai fia ai oa ia kulo fia wa kulo o sui le pulo ole ese mai le pulo ele fa pegala ka ko kale sia pe oa ia ku pe o so le paki mai ese ole upu ole ku ole swa su ele suia amen e kupu ai ele ia se o ia ku ai ngale upu la vale tua ya o ia o amen le la fa mai ai ko fa kongo fo inga ia poko ile ame kongo le ale tua o nga yen fa mo inga ile ko kama me ka ko kai pe kala peke ai kama ma ku ka ko wa ve matanga tama tua o Sauniga ele tua o ia ka penga ai oi le kile fa ainga amen ese va ngai nga me ile ka penga nga oi le internet ya ka pena oi le upo le to o io le upo le ka penga le ia ke sa ili fingalo le kua e ke sa ili va au le tua o ia ka penga ai oi ilo ainga le va oi malau fanga amen o ia kala ngoma ia ke oi pe ia u fesinga mau lunga le o lo leo ai ko fo ia kulo ko kiki mai la lo leo ai sa o io le upo le kua e o ai ta tau e fa kong ai ka ko le va o lua mai stata va o mai fa luenga le va mal au fa luenga le va i tono tato e kalesia le va fa ma le va ava fikala amen o ia o nai tato ai sia o le upo le atua e le nga fanga ngau ka ko le ainga o le atua o nga mai la ia pula o le me fai le ai ale o mai male upo le atua e fa kong folau i ka ko soifuanga male ola inga ia mangui alo tangata amen e ho se kaunga le lei e ho se kaunga manguia awa ole upule le tua e fa singo ia ta chonga lava fa mai kala ka vika o ke keula o fianga loko e ke o sala ya ke ole winga lo ka vika ke o fa ise me ele ko kusa mo lo fianga wa so se me le kusa mo fianga lo le tua ole o tonu ya tia ele o se me tonu fo i ona luma amen a o tu mo le nei tai au e fa pe tuina mai le tua hala ia su ke wiso me alo fai lima pengo ka ngopai o me alo fai e lima o me ia wo fo ia le kalesia mo longa fa mo le hala fa mai mata pu le fa i wo su tasi suma le lua le ia tuina mai foi e feso le o tala no to ia te ole nei taia ma kwa o le o ka ngoke inga ia skupulo tangata ai ngala mai me alo fa ngi po ofisa nge lima i tonu le kalesia inga ia fa matua ina ma o ina i tatou inga i ka ko maku ko ile tua inga i mfai ka ko foi la ngalwenga le tua e kusa malonga fingano amen le hala fa mai i tu ina mai fo inisi fai ma apostolo o ise fai perfetta fola tala le o ise fai ma leo a to ma wa o le fai upos fuma le lua taua e fa perfect upos fuma le lua ina ia fa ato to ina le au pa ia amen o yesi se pa ia nge kai ka ko uma amen vai le nga wo ka ule kala mo mai o ol kangaka o fa pa ia inga le kua o fa mama inga o fa ka ele inga o ka wa me ko winga amen o ave mahalo ma o le atua soifua o ka ko le pa ia le langi amen o ka ko suiva ia o ka ko kama amen e alanga e fa pe ko le o ska pa ia o ngolo ma fa le fa fo winga le upo le tua ave ke longa me ki apolo fai e sa ia ki o ma fa ali akule lo wo langa ku ai foi amen al kuspa ia fa ali ki o le wo le ko ka ku ai o ka ka fo amen ele os ka ka mama o ka ka la ka tai le tua amen ele os ka ka ele le o ka ka fa mainga amen ele os ka ta le ame tonu o ka ta o ta wa me tonu ina amen hallelujah ele o sangata o lo fasalaina o tangata uma tongi o laina el totole le kerisa amele ai fa loila fo mai kala yesu
Nganga ko fo ai le laulang. Aling ka ka laulang yo ko. Oh, sorry. Amen. Amen. Fakalo fa le ska ka laulang le ska ka laulang ya me e baba ai le ya. Esele manga ya. Ya e ile aso ke lwa ku lo fakalo fa nga. Ai lo fe lo ai ma le lo fakalo fa be. Sorry. Wa ka fe lo ilunga le lang se fa le pupula mai ole. Alo lima fa pe ka ma pe fa lo lima le ngo fakalo fa ye lo. Ai se vai lo lima mo shine mai amen ai sa o ka ko o ka ko le lang o ka ka pa ia o fa pa ia inga o va vai es hinga o ka ko le a tong yo leina ele tu amen se ke lo mai ai ole o po le ko. The word of God is God's love's letter to us so that we won't go astray, so that we'll know where we're going, so that we can know how to deal with our problems, the challenges of life. We will be able to stand tall and know that God is with us and heaven is backing us. Marcosia, mai olai paki mai lang. Famalosi. Asia. Bene. Come fire manguia le makoke ye makokia manguia. O fa be so. Come fire man. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Get up, get go. There's heaven waiting for us. This is not a fairy tale story. This is the reality of who we are. You're only here for a few years. If you're 60, you're lucky like me. I'm 67. Yeah. Just returned last night from a funeral. My cousin is just only 55. Life is too short. Choose well. Inga wa umale le malanga le fast full kausanga lo Israel. Tonu le no na folfolain. Kula kamo Joshua. Ke kaia ngo wa uma ya Mose. Vai va verno le tu. Kula lumma ngo fa be ko Fili o kou la solki. Po le kua leng kou ka po i lai kou vai. Po le kua kou ka maa leng au mai o kou nungu nge. Mai fili o kou la songe. Po fea kou ke au onga iai. Pe kou ke au onga i le kua lea. Nga kai ka ia mai lo kou soifua mal ka kou wola le nge yasu. Le aso luas fulu ma le ongo. O le nge masing. Mai ke le koe maua le nge yasu. Po le kua ele karikongu e kanga ye ka po ai. O nga fai leo lana filinga. Fa mai a wa'u malo a hinga le ko ke au kila mai. Ma ko ke au mai le ku soifo. Life is all about choices. Where you're at now is because of the choices that you choose yesterday, last year, 3 years ago. Choose well. Choose the word of God. Because the word of God will lead you out of your situation. And you will see where God has promised you to be, knowing that God is able to do it for you. Exceedingly, not just for you, exceedingly abundantly. Not only that, exceedingly abundantly, but it's above all that you think and pray about. Things that God has for us, we cannot imagine. For my ele yo le loto tangata. Ele yo le mafofau tangata. Ele yo le nganga tangata. Le yo le atua le anga fire mo o le tangata le atua. Our mind are so narrow. Our mind are so limited. Our mind cannot fathom the treasure and the power and what is available for us. But it's open through his book, the word of God. There's nothing mystery anymore. There's nothing hidden from us anymore. Everything is in the open, and it's up to you. You choose now whether you choose him or choose your life. And I tell you, one day you will face to face with him. And he will say to you, I was always with you.
No matter where you were, how far you go, I was with you all the way. I just stand and wait for you until you say, you needed me so. But with the word of God, we'll be able to trust God. You do that. I cannot evaluate your life. You do that. In a lot of companies, you got this thing called stock taking. They have to know the value of things that they have, the possession, the value of the company. They always have stock taking. Do that to your life. What are the things that are obsolete? Those are the things has to write off. One day I'll tell you, but it's all in the Word of God. Lord famaoni le chua malon faiva venga. Lord le chua ilang foa imalonganga le lo soi formula wola. Aisha e famaoni lava lo watua. So langa esel tenga te tuai ese. You know, there's a natural man, there's a carnal man, and there's a spiritual man. Tenga te tuai le faulainga. Tenga tanga kile kalia le chua. Le carnal man tenga te le fa kingo pa whatever kilisiango ai pepe fa lenganga. Wa minga faulainga. Ai le koe le liwinga, le koe whilua inga, le koe ao inga, le koe whalongolongo inga le upo le tua, le kupu mai, al tangata na e pepe whalenganga. Amene! Ia mal tangata ke wisiano, lo whapeo na matua whalenganga le upo le tua. Amene! Purale rang yangi yako whaila unga, po whaia unga, alai paki mai lava. Amene! Ke longa oe ai kia lau meuli pa pepese nge wakangaka ese. Oi kale sia ke si kangaka ka fiofi kangaka al wakula se upor fela unga ala kaya le il kangaka fa ngolongol meuli le fa man kala meuli oops yo asia mo wole amen le mo se oops mo asia sekire le kako ma ku ko ma kako oi lo le upor le ko ka ngola ya usmali fra oi ba lo le o le kala ngo amen o wangi lo vo le skaka o ka fala ups ngai fai amen asa la ngai le ko fu ma le upo le ko fa mai o le upo le ko le fu mai e fai ala me a winga ku ia e fai la ba ko sa mo fin halo le ko amen o kala ngo ku ia o le kala ngo ia le chu le nei chai amen ele o fa masingo pe faleanga ia ke oi pe sala ia te oi e ngau ngai tupu ye ola fua le tua le nganga le tua ye manguia e nganga male kale sia le tua amen se ave so patia tia le nei taiao hallelujah ye ma fua anga e pe ona ye me alofa ne lima be tell not ye but I already say a lot of that avaenga ye ni amfayo nei lo I will just put it in hand out again probably next week. Pero ne taiao. Ai vava ye le pepale wa umantu faina to cho. Nga ai ku fa ku ya ke o nga I e roi. E esele ka wo o nga wo nga ma ya mafu anga ngi me alofa. Mafu anga nga wo yai ai vava yai. It's so good to have those after ya tu ya sanga lue. Ye fa pe fo yo fe ngo fi ngi me. Amen. Il est fait à on a sauka kalmo mai ke fo mai a hol ko mai ma ko pe ka fa ko sia fa ye yo mai malako pengi malako api kusia fa ko le fa pe ngal ma ko ka le sia me sia o kele ma ko masinge fa ma ko me kele fo ma ko pe fa ma ko me kele fo ma ko pengi ka kusia ma ko me amen kele manga o e ke alu nga ho isiaso I want you to have the fullness of God and to remember whatever we say and teach so that you will always be growing. Never cease learning because the day you cease learning, that's the day you cease growing in the things of God. Amen. Ya o hinga lo tangata le upo le tua mafu anga hanga ye nga ile nga kai fa ato ina le upo ia ai fa ye me le au finga longa me nga lu o tiute la o hunanga I tono le kalesia When mafu anga ina ya tia ele tino tato tino leli makaulia
Awangi whapeange oe le nge yaso. Kulo wa ngā luenga ngā amaka ko kamaka kai la paskol. Ilinga se worship center tino ledi. Amen. Just keep that in mind. We have the youth party of the body of Christ. It's all around the world. And one day, akako mai, kako ke maofa, ili ke leo le kingo le leo keriso. Amen. Aisha, ngamba liu le leo keriso, mo ila to umo eta jonu mafa to tua ia tia. Atina ina, e whaiai mafa wape ya unanga, au fisa ne lima, ina ya ile loto ngatasi ile fatutua, ma le lo le leo le alo le atua, i whai matangata matua. Ia o le fua matua, te tau ma le tumu ile atua. Ai wawa i mea umaia, o le mafu anga ngā ki whanau longo ai. Me fo leo o te talo sanga tua i le tato ngā luanga ma le kalesia. Learn from the word of God. Grow from the word of God. Awange i ngalo ia ki oe, o lo ulu manga e man mangui o lau whangau, ai maise lau ngā luenga ma lau wala winga, o lau e kalesia, o le upu ale atua. Amen. Many years ago, when we just started the Worship Center Church, this is what the elders were saying to Apostle William. Fau se fale. Kako fale ka puai. Wanga ole kuku ka vale, ka apia ku kako loku la wala. Fai luas kako fale sa. This is what he said. Fau kangaka. Ia mo mon kukupu, mamanguia le kua. Onga mai le fau le kalesi. Le wa fai langi langa folang o mau kulo ngoloko lea o mai fa mo mo fal kakalo ai sia o I ka ko ke lo ai ye fa singo manga le tu fau le tangata o ngo mai le fau le tino male ngalo. Amen. That's what the word is for. Ele mo se le leyo seisi ele mo le ngor se kalesia mo le li anga le kalesia. Amen. Hallelujah. Ave sa pati le li anga le kalesia le nei taya. Amen. A e maua ma e la ngonga meia o nga e fai me fia lea. Peke ki a kongo peke le ki a kongo. Ko inga peke le ko inga. Peke fai fi au peke le fai fi au. It doesn't matter at all. Wa e loa o oe le tangata o le atua. Po fele me ke onga me ngalue ai. Wa malie lo loko le me nga frie le atua mo ai. Wa va yako manguia se fanga. Amen. Le wa amaka faia inga ya o onga. Wa sau male tikeri. Ka ko le I tikeri. Aya faia inga lo ainga. U fai fai longa mauanga luenga le lei. Amen. Sa ka fa so so ngai ka ko se lengi sa mo. Kai valu se lau. Oi, mai valu se lau le vai aso. Kai valu se fulu kala le vai aso. O le wa e ko kongi valu se lau le vai aso. E le se fa mangianga el ngame. O ko se fa mangianga. Amen. O fa so, o fai ka, o ka walo, o fai ka, o kele, o lava, o fio le lomi lalo, e solo ai ku, amen. E fio e lulu ma lo lomi aya, e punga mai ale mea, amen. O ka o omi lau ako aya, o mafiki mai asa, o mafia fia le se, leo se le, mafia fia le lau pepa I ko kongo le ako, amen. Asa, se o manguia I o le akoa, ngai lo mua, e kele lo mua, fa fenga I lo. Wa e loe le upu le akua. Amen. Fa mai e fo ia ko fo mai le e oi a fa pele como so la ako e ke le fo ia la. Asia fa mai e fo ia o fo mai le ia ke oi. Ale ngalo fa ka kali fo mai. Ai le fo ia o le principle fo ia o fo mai le ia ke oi. Amen. Ele fa pe fo mai ai le me fo ia. Amen. Awal fa pe o kamiki I ve fa ka ki. Ile alu o sul kami kiki po fera la fia. Ai fa kalkali mai se mo ya kurki. Vai oi. E ki alu su e po fera I fa mo nyanga le ko. Amen. E mo lo. Lo fa wo mai lo me kinga. Amen. Aisa. O e mo manguia o le ko. O e malama le o le tua. O e malama le afo I le tua. Longa aulo fa ma fo fola I lungo me u fo ia te oi. O nga we kausia nga forfolanga. Amen. Ai lo me ia ke fia. Ile nga ka fia la popola, ke al fia la cavale. Ki la musica e siva. Aisa, se al fia sa mai kokong. Aisa, se wa kumule upo le akua ya ke oi. Amen. For Paulo, rejoice in the Lord, and again I say rejoice.
So kanga ka le ko rejoice ka mi uma. Amen. Peso so mai o ke ko wa inga ke rejoice. Amen. Pe ke le fala bala ko wa inga ke rejoice. E ko le se o va ka su e se me ke lo ko e ma ko lava me aisa. So lo ye lo ko e anga me uma. Amen. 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 Hallelujah. E ma ka e lo ko ma lo fie aisa. You rejoice. Amen. Kau swing pasa se ongi se o ngi se va lave. O nga lo waso first class ke o so ai. Aisa. So lo ye lo ko nga ke fa me uma. Amen. Wa e lo le tua. O ia nga fa me uma ke le fango o. Rejoice. For my kala la puskolo. And again. Amen. I said to you, rejoice again. Why? Kanga ka le ko le fa u. Fa lo rai. Pele se merkanga. O e ke o ninga le la rangi. Amen. Si lo kamala e o ninga me uma. Amen. O lo ia la wa ngelo la wa se lo le. Amen. O lo wa ku le kuli mai le mai. Ele o lao ya se o. Hallelujah. Se pe collapse le world system. O le system ale ku le collapse. Aisa. O la ka ofile a malosia la tua. Hallelujah. Ele lo la le pepe me nga. Yo. Ele lo el pepe. Ngal ka makua ngake. Amen. Ona le manga ya ke oe. Fiku ka usanga lo walo. Se folu kasi. Ala la ve se pepe mai ko wai. Kama me mami. Fia susu. Ko fa susu ko pepe ala mo ele le usu ko se kausa. E manga ya ke oe. O ako nga ko wai. Ala fa lo man fang susu lo wa kalile usu lima kausa. E manga ya oe. Ola fa oe. E ku ka me kia onga. Ala sa vali pokwa onga ma susu fang susu o se fulu kausa. E ka vale ai oe. Me foi ngale ava ko le upo le ko. O nge ka vale ma ya o ya. Afa pe wa fa lo mai o lo kama. Fa longo mai fa mo le su kama. Aisha. O ka ko wa inga le. Amen. Ele manga ya le mea. O le pepe ya. E foi a fa longo mai pe o ka ai ko lo rako. Ele ai o le upo le ko le ka ma fa ya. Ina ya e kupu mai. Amen. Ele manga ya. O so mai ka vale. O aku kanga ka kongolo fa la fa lo ai fa pe. O manga susu la susu. O susu la susu. E manga ya o se kalesia. Kuku ka vale o men foksu su kongolo kalesia. Na o kalesia ling fa ai ko nga kalesia. La ko ke le lo le makaukia le o pole ku amen. Le va kia ka mai ngelo fok susu ngela wa ko ngai yao. E ke le kupu e me le kwa. O le wa leva ngai fa le. Wa ka ka nga e kupu le upo le kwa. Ele ma fa ye ngo ku le ngaluenga. Ka longo pe inga ya. Ye lo le aso e fa pe fang susu. La fa ka fa ma va nga le kai. A maka ku le ngai kai. Ele ko e mo mia oe. Wa ka wale so ya oe lo. Wa fai kala kanga ke ya oe. Al kaiminge. Wa olo o le upo le ku ke kupu ai. Wa mar kaimi ke le ko makanga ai. Yo mar kaimi ke le ko ka mu ai. Ke le ko manga fo kanga ke fangila ko kala ya kia. A ofiesa wa ya wo fa o fa mai fo ya la ke manos o aso mo ke makua o ke le ko mo mi al fangulia ai sia le o ye le upo le ko fa longo le kai ke lo a o nga makua le upo le ko
Ele sa o loko lo kangaka. E ke moe le leifo ya. Amen. Let me tell you this. E ke ale valu le kau whango e lo. Mai Judy ngofo ia ilo. O koe ma fau. E leo se mea lea se pepe o le moe umpipia. Ngofo ai lunga kifa. Sa ungi sau. Sau fia le ngai kaya. O sia. Se o le upo le kua ke koi kupu ai. E voi la pia ngo whea kune kaya. Whai kako kau ki ngunga. E wha pia ku lau whang susu ngai ki whea loi maoe. Le aso le ngai. Wala vai. Le koi es whang susu. Alu e se lava susu. Wala va le upo le kua e ke oe. E ke ola ai ma tuai. E mangui ai lo tangata. Amen. Kulai mai ngai kaya o. Kulai mai. Hallelujah. Le mawhainga ngalo le pese a le ekalesia I Christchurch. O le upu a le akua. Amen. Le fo le mai I loroko. Se aue ke wha makakao lo whinga ngalo le upu a le akua. Le upu a le akua e tupu ai oe. Iei swinga le lei. Vai ai le atua I lo a inga mwhamanuia I ata oe. Amen. Ko ave sau paki mo le upu a le atua. Le upu. O le mga onga sa iei le kako kai aposkola. Iei se kai mie kula ima iei pese kongo le kalesia. E kapua ia langa kalesia le worship center. And if you say to me, wanga se mga onga, wanga se kakalo, whapea kui ke wakongu, onga waiaia pese kongo le kalesia, e whaielang kapoi. E ofela pese le ngai. Le upo le tua. I go to America about 3 years ago, 3 years ago. No, koe le sia kalesia. Whaile la koe kema. Whapele o la ko kala o ku whakasinga. O mako whiwhiria ngai pese. Inga ia mawhai e onga kako whakasi o kako loko. E le ngal whakasi o e kalesi. Ai e kasi kako lele. O ngala ko sunga le o pese ar kako team. O mato fatas. And you know a dream and a vision that is given to Apostle Williamo. He left us. But all that God has given him has come to reality now. If it peselia, si ka kongaluinga lo Christchurch, le sunga ya Pastor Tui, Sister Grace, es el manga yo upo ngetes. I lo whakau se kalesia, whakau le upo le tua. A kako pese ai, a vea mauko kingonga le ngai taia. Mga le upo lava lea. E tutupu ai tato. Kako mawale sa tonga ma le ola ia teia. Si a kako whila ma le tato ma tai le lai. Fetalai maya o elo uali. Ao falongo. Le mo totinoa le nei taia o le nei whalongo iai. Fetalai maya sue mai oe. Ilo ulota o mai oe ia o faia. Male poto. Beio se timu. Beio se timu e to ulumai. Veinu ai. Faso amaia. Faso amaia to fusiai. E fia ai. Oh, lo fina ngalo ia oh. Sabari
foi le nei tai au. La tato fatu ese le tu. Le tato fatala le la na upu. Wa vema wala e sao mai ele fili. Ma vema wala e whamativa i nai i tato. Wale mautonu ai. Ma watu fisili i le tele o mea lo uiai. Ono le tato le whamomo ina la na upu. Le nei tai au ia whai mautau tinonga ma tato tau tinonga. Wa le upu a le atua o le ola lea. Le malamalama i o tato wala ma le sulu i o tato wae. Ina ia whapea ona le se i tato le wholaunga o lo whainei. Tutalo mai lo loto whate tei upo le nei te talo. Na ia i loa ma le whamaon. Ia i se suinga a matatu le nei tuasu. Whamomoa le upu pe upo le nei pese. Yo nau le upu. E manu iai. La tātou tutalo. Tau tino mai lo loto whamaoni lo tangata. A walo lumana i lo whalangolango ia te oi. E lo whalangolango i o mātua ma mea mwhaina watu e o mātua ia te oi. Your future is not dependent about what you have from your parents. The workplace, or for some people that promise you. Your future is dependent upon God. And He's the one that gives us life. And we have to live life in its fullness. The only way to do that is to learn from Him in His holy word. And the word of God alone will change everything in life. And that change starts from the inside out. Changes our heart. And we focus upon the living God. Ai whate te upo le nei te talo. A tātou whapea te le ielo o tua. Le ielo o tua. O tau tino i o luma le nei tai au. O tau tino i o luma le nei tai au. O au whatala le. O whatala le. O whaangalo ngalo le ua fiong. O whaangalo ngalo le ua fiong. O lau upu le alo mātou o tua. O lau upu le alo mātou. O whalongo. O whalo. O nau fo iai. O nau fo iai. Mai se loto au ngofie. Mai se loto au ngofie. Se loto matala. Se loto matala. Ma se loto tele. Ma se loto tele. O te nau ai. O te nau ai. E whaitau lau a fionga pa ia. Whaitau lau a fionga pa ia. Whamangalo mai a. Whamangalo mai a. Whaftai lo alofa. Whaftai lo alofa. O lau te inga. O lau te inga. Mau whamanianga. Mau whamanianga. E ala mai lau upu. E ala mai lau. O te talia lau upu mal whatotua. O te talia lau upu mal whatotua. O nau swafa o Yesu Keriso. Tu whatasi le wao ave sau pati a te ia le nei tai au. O le mātou tātu tinonga lea, ma le mātou whato e senga lea lo mātou o tua. Ia vea la upo se mea sua malia ia i mātou. E whai mau mātou tapasā, i le lalo langi pongi sā o lo mātou wholau oi nei. Anga le mai oi le nei tuaso. Whamanu e ina o mātou loto lo mātou tua e ala lau o fionga. Whamanu e lau o whainga luenga fola le nei tai au. Ia lua le upo mana mana. O mātou loto. Ia whatapena ina i mātou mō ngā luenga le lei. Ia ato toi in mātou o nanga mamule mātou taulanga. O alo whaia lau o fio e le o whaia se tangata. O le mātou wala aua e a te ai. Ia tu mau tu lava lo lava vi inga lo mātou atua. Awai le lei lava ai. Awangi le matangi mai la ngona ina no na wai mai le nei tai au. Fai wai lo. Lo au no na watu ya tena. E angi o le matangi o tu manga. Ai baba ya tu. Ilo loto. I mena fai alo watu mo oi. Ia whaia me o mama oe lo nā tari molo nā whawhine. Le moana, le toafa, le, ualalanga, e pa
Oh
tia te ia le nei tai au. Olo si sila o fonga ia te oi. Olo ia fonga i lau leo i le nei tai au. Hallelujah, hallelujah. Ia vi ia oi le tua le nei. E tua whamaoni we tau fio mātou lotu. Sa auni le whainga tau langa lau whanau no mātou li ie le vai so fou. It's gonna be a price to go to Samoa, Lord. Le mātou talo ia te oe. Lo au whaola, lo au whaloloa, lo au whoa i no mātou. Maluti ai lo lātou. Tuwa atu lo mātou o le whainga. Inga whiwhiringa la weka le sia. Fontanga mo moe, wale o iei le watali o lo ona lo mātou. E te whono oe lo mātou o tua le rei. E lava le nganga o le poto o le whalinga ma le mana malama. Wha mana malama ina loto e le meo iei lo whiringa lo whasino le kālesi. O nei whai le loto o le tangata ma le ngona wha le tangata. Ai a whai lo whiringa lo wa oe ana le kālesi lo mātou. Ia tangia oe le nei fontanga lo mātou o tua. E la whaamulu lo mātou palau. Ia lau whaunga lo mātou li lau e kālesi. Lau o whainga luenga lo mātou li ima lau e kālesi e whaamuli atu lo mātou o tua. Tapo inga lo mātou li ia lo mātou o tua ia ima lau o fio. Foai, leo pui pui. Whainoa lo mātou li mwhamanuia. Al mātou talo me uma wa whaile nei tai au. Wana o se teo funga lau i moni atu i atoa. Ma mātou whape atu i atoa. Ma alo whawhitai. Tailo manatu mai, tailo wanga le lei. Ana so mātou pati lea e whaleo atuai o mātou loto le nei tai au. O le vi inga ia fo i lava i atoa. O mātou tamā matina mātou tua lo mātou li. Lau pule whasoa lo mātou li lo atu soifo ma so mātou ola. Au talavou tuptupua e lau e kālesia. Whanau lalwa o ia lo mātou li o lumana i le mo o lo mātou matai. Se lu tau o lātou loto. O lo iai o e le to o soifu o le tali o mea uma. O le mātou wala au leo ina lo mātou li ie. Lo mātou fo iatu i o mātou ai. Nga whamanu ie na ngā lulu e. A mata mai lava le vave ao lo mātou o tu. Te wina le nei malu mai leva yaso i le masina i le tausanga. Se whamanuia o lo mātou mata. Te a kono ngā lulu e lo mātou li o lo mātou talo whamanuia i o lātou whaiva. Le mātou walau, le nofu atofi lo mātou li o wasenga o whaife au toi. Le ngalaua i a toi whamanuia nei o lātou ainga. Fautua tina lo mātou li e whaawapea lo mātou li e ala le whaunga mai lau fi. Lau whaipese ma lātou ngā luenga lo mātou mata. O unanga umane e whaia ona o e lo mātou gotua. E le whaia ona le ngore e kālesia. O lātou o mai. O lātou whohai. O lātou o ona mangalulu e ona o le atu e tani mana. Tita liela mana o ngau mātua moa whanau a tai au. Ma le lumana i o ai. A momonga matoloto. E tu maua tu lava lau vi inga i a whaavavau. O e lava lelo mātou tua le tamao, le tua le alo, le tua le ngangasa. Te te loina i mātou i loa nganga o mātou tā ape le mene. I sa wina mea umore toto e keriso. Ai whaamanuia e lau whana. O le mātou walau ia ia te. O e lava lelo mātou o tua nei te o le whaavavau. E whaavavau e whaavau lau. Ai ala langa le whanau pela le atua le nei tuas. Amen. Si maulunga mai lo au. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. God bless you all. Amen. E hello leo le tua le nei tai au fo ia tu tonai. Ya familia le tua filo le via fileono. God bless you all. Oli oli ele ali. Oli oli amabibi. Le fama lo na lo fa. Oli oli ele ali. Oli oli amabibi. Le fama oni lo na lo fa. Tulo wasilisili. Papa leina ole mamalu male manale paia paia. La ele malosi male
so wala fia fia ba ai ona manuia talua yo ia Yesu le Mesia le pese ana aleluia fa pale na wale mamalu male manale paia ya paia na ele malosi male potokule awa o etoma